Aji la video tu hoile voter card notun design te yate dikha nishina kenika download kuribo etu la process dikha bole ase. Aro apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kurina notification all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ki age punchi jabo. Sob pra age te voter helpline application Play Store pra download kuri lobi. Nohoile moi video la description te link di kena ase, tate pra bi download kuribole paribo. Moi application download kurina ase, to yate click kuri dibo. Etu piche te niche phale e-EPIC yate click kuri dibo. Aro yate apni la hate voter card number ase koile first wala select kuri dibo. Nohoile reference ID thakile second wala etu bi select kuribole paribo. Aro etu bi nathakile search by details yate click kuri dibo. Aro search by details yate click kurile yate di kena thaka etu sob fill up kuri kena search te click kurile apni la details pura pai jabo. Hoile bi moi la hate voter card number ase, to moi back kuri kena yate he select rakhi kena next te click kuri dibo. Aro yate voter card number hali dibo. Aro yate click kuri kena state select kuri dibo. Etu piche te fetch details yate click kuri dibo. To yate voter card la details dikhibole pari ase aro proceed te click kuri dibo. Yate click kura sat sat apni la voter card lote link kurina thaka mobile number te OTP ekta ahi jabo. Etu yate enter kuri kena verify and download e-EPIC yate click kuri dibo. To yate dikhi ase notun wala voter ID card, etu HD quality te download kuri kena use kuribole paribo. Aro etu download kuribole niche phale loi jaile etu jaga te click kuri dibo. To yate first wala te click kurile voter card download hoi jabo aro email, WhatsApp etu khan ke bi share kuribole paribo. To aji la video bhal lagise koile like kuri dibi aro manu khan ke bi share kuri dibi koina etu bi janai di ase.